Tini angka Mars talni tham tisar salmari paithak sal tini krak salo haino hai abai moni khalabo board office kata pitara shoi yogoi rakha 12 Ramchandorgat constituency Tipra Mothani candidate James Deborma tei bono logeri nayangai manjagi kha 24 Ramchandorgat constituency MLA Ranjit Deborma Finai April ni chini salmari angka ADC chongbani sal ADC chongbani rik sabui tabuk thungrungni bodol Tipra Motha bodol haham todamge khalabo ongkhre abailai tongai mani mangkuli salburo kasai tongo gerang thai rokni disakepano kaini cicar ajuk thani bisigo kaini cicar ajuk than manani bagai haham todamke abai mong kokpit mong panda khlaijaki tongo nahar mong kaisa bubagrano logi rui bubagrani chongai naharjak candidate rokno gabang board by Kwplai khlaijaknani kaisa haino hai ADC Tipra Motha bodolno hapango tubu finani o nahar mongti kami thangai nok thangai Kwplai tongai mani salbro mangkuli kasai tongo bubagra bai chongai naharjak 12 haikeba 12 Ramchandorgat constituency Tipra Mothani candidate James Deborma bo abemoni khalabo okhre salbro nok thangai kami thangai lukorok bai malaye kogrok sabai hamia jaya salaye taklani ADC chong baribo botriwi Kwplai khanani kok abai tongmani mangkuli nukjagi tongo obahikeno tini krak salo taisa haino hai 12 Ramchandorgat constituency bising khobjak ampura kamyobo nok thangai kami thangai kokpiri mani nukjakha tei board office katal fyogoi mani bo nukjakha o abai mongni kholao ongkhorei 12 Ramchandorgat constituency Tipra Mothani chongai naharjak candidate no logeri nayangai nukjagai kha 24 Ramchandorgat constituency MLA Ranjit Deborma tei bini manjak mumbai fitara hambai maro norok khlai au kuisin khaimani naidi je dinni sima nomination khaimani bagi Ramchandorgat do sopakya a dinni simi lukorokni je hamjakpa mankha abo ang wansukmani slaipano blai ke abo ni sai beyond expectation ang kuno dino khakhaimaya kuno dino wansukmaya Ramchandorgat ni lukorokni amseka hamjakpa manani ar je jagao je constituency o sini sar Ranjit Deborma hai sini sar Suhel Deborma songhai leaders tongui tongo ang khayo abo hai constituency o borokni guidance bai ani kuno wana thekri tangi hinkai sar songhai borok pura entire Tripura rajyo o se borok ti borok bolayu borok no manamusu kintu ang hangkai borok ni nukungo se phai sokpai kya borok ni tidul mani bisingti abo duskangni salo sungto Kwplai khani already saino mani tong via the highest margin out of 28 constituency ni bising number 1 khlainya ni bagai sini chai tokpung number 1 ohongkar ngiya bubagra no hamjakma bai sarai ekta Ramchandorgat ni bising tei kubui ni bagai rights ni bagai roman script ni bagai sini land rights rok ni bagai vote maharashtra ni proti je hamjakmung rana ni bagai se sung lukorokna awai to lukong ga thangai ta kuno kaisa tamrok mankhana lukurok ni thani kuno kebeng mukuri lukurok obono sinasing tongo 12 April bufurjani haino a dino jate je bororok sini land rights riyahni sanai je bororok roman script riyahni sanai je bororok Tipra sarok 200 বছর আন্দোলন খাইমানি পরেবো roman script no sungriya je bororok citizenship amendment bill pass khai act khlaiye tini khaklabo silai nai koknai government no jeskapano lukurokni bkhani norisibjak tabuk electoral ni bisingo election ni bisingo borokno norna simise baki tongsu norno kha salsani salo kabang nai nei di norok media srok bomia usukangro prai 2 din romoi singbai tongo je jagao sing thangi kok sao jotoni lukuni khapango no hamjakma tai mokolo mukti kuplung a mukti kuno dino obinoya bororok totally hamjakmani bisingtinyo a mukti klayo haisi tini BJP high political party wansugo gundagari khaye vote office sabaima bai lukorokni bkhawa habimanai abo totally borokni wansukmani abo bul karon lukurokna hamjakmani bisingti siningma khainai lukurokni khawo ningma hapnai BJP rok wansugo rang rama bai lukurokna paimananu total budget 28000 কোটি tongblena Tripura rajyo 28000 কোটি fani khibidi bkha bai lukurok bubagrani protino poito thango and bubagra je imang nugui tini jotto Tipra sano thansa khai tini ha dofani bagai mukti khiklai fight khai tongo a mukti yo Tipra sarok samil bubagrani kok baksa norok nukna hindi buziya phano sini chakra jogrok asugui kabu bubagrani kok no buji mani phano bochiri khogi kok samono anubhob khai
বড় রক আবনি বখা কষ্ট না যায় কাবু তার মানে লুকুরক যতন থানসা খাইনো বুবাগ্রানো কপ্লাই খাইনানি বাকি তং তং বিজেপি যে খরাং সক্রমই সাই দङ 28 ni bising 28 নরক নুখনা কয়েকদিন সেখাং ডক্টর মানিক সাহানি স্টেটমেন্ট তামো তাবো হংকা বরকতাই আবো সালিয়া কিছু দিন পর আই থিঙ্ক 5 তারিখ রকটি পর হংকাংকাই বরকনি টার্গেট 5টা সিট দা মারাং ন হনি আবো সে বরক চেষ্টা খাইনাই তাই বরক সরকার ফাইনানি আবো তো বরক ইমাং ন তরক সিনাই কিন্তু ত্রিপুরা মথানি যে ওয়ারিয়ার্স রক তাবু মোটিভেট ইংতে বরক খাই দङ বুবাগ্রা ত্রিপুরা হাস্টেও বিনি ইয়াকুং কথাरनो काफि गयासिनि सिगांसे